mntanam, uyayibona le bhotile? Liyeza eli. Ndifuna ke mntanam uthathe eli ujikele phaya emva mntanam kodwa ukhona laa mntana kamamthabo. Ndifuna ke mntanam uthathe eli yeza uvule kanje phaya emva kwendlu uthi uqaba phaa kuwe ezandleni umthambisa apha entloko ube ngathi udlala naye uthi hayi botshoma zisentle iinwele zakho ndifuna aphathwe intloko mntanam angakulinga uba sesikolweni. Mamela ke undenzela into ibenye ungakulinge uyithi vu endaba mntanam iphelela apha kwam. Andithi siyavana andifuni uhamba ndiva iindaba zalapha kwam zithethwa apha esitratweni siveni good baleka uhambe ujikele